kadrotular ne böyle bakış alıcı Çile zıtvazıhu adı korpus iskamre tıbbiyem is Çile kımre. Çile'den yolu hafetus siyeklis da uma mağay yapsı bonarelhes şahut hoçuhuj adı tıbbiyçizı amelti ahua tıbbiyem хадзы чупона хабады зарыскамчы ушатын абаругоин лепкабазы оғачын тыдыляжызыры илесбоч фадис хуа уфсышыры. Джисақзы шуханчы жидыдым Түркия университетім, ажи кутаму Кавказ бзыхым язалашын тыляжырым. Ахыр итмы хош ағитур Адыгы тырпиемизхым ямзаку, адыгы хыпыжын қинағым, я культура, я лепқағапсыды хытычы, я чупақ хычышы чилі қырағапсынычы, я чилезі хытычы хыр забғапшызы, қабар залапшығы қабар, ушаттығымы тифағы фадығышы. Жігітім қазғышып қашта азбас оры. Cennete zayıfış ağır Türkiye Evet, çok dilliliğin getirdiği sıkıntılı anlamda. Moddan bir başka frekansı geçti. Kanalı değiştirmemişiz. Kusura bakmayın, şimdi değiştiriyorum. Evet, Türkiye'deki şu an Türkiye hocamızın Sayın Doktor Mürahat Ömer Koval'ın bahsedeceği konu Türkiye'deki yerleşimler ve Kafkasya'daki yerleşimlerin aynı isimleri Türkiye'de de yerleştikleri yerlere o isimleri vermişler. Aynı oradaki köyler, buradaki köyler böyle bir örnekleme devam ediyor. Burada Hacı var, Hacı Müziği var, orada da Hacı Müziği var. Örneğin böyle bir ve şu an 19 yıl oldu ilk geldiğim gün. Ondan birkaç defa geldi zaten hocamız ve artık burada hocamız ve devam ediyor. Bu eşit ikiz isimler, bu ikiz isimler üzerinde konuşacağım diyor ve buradaki yaşamlarıyla oradaki yaşamları karşılaştırmak istiyor. Слава Кабар позапочав таким відход, адград університетом веду з Букчеї, адград культурами заїроб, хлеб культурами залажен, орватер йогосу, а Букчим Кабар започав з федізер нашого буршуття каркавану закаршену пай, аудиокассета шип фадис таким відход, ciddim katılığını ciğer uşatın hapsu Adgıralı Üniversitesi'nin yadro fakülteti Çin'e çok hati adgım tarihleri kültürleri zazlaştırıcıyım ama diye akım yadımızı kabarı hissettiğim zorlacağı zicimi kedilen hıdı lejin hıdı zibuk Şimdi bahsettiği konu tabii ki 19 yıldır bu birikimler yaklaşık olarak 400 kaset şeklinde veya işte yeni teknolojiyle bunları yeni versiyonlarıyla aktararak herkese ulaştırmak ve beraber çalışmak artık Düzce Üniversitesi'nin böyle bir imkanı bize sunması ve bu çalışmaları da herkese ulaştırmak istiyoruz. Onun için çalışacağız. Üniversiteler uşatın Bukçok Üniversitesi Düzce Üniversitesi. Adgıralı Üniversitesi'ne yazıcı zavu. Sanahatcım dejim общественных я ахашиху сахзаршемки его хозахите чилепш
цӏыфышъхьэм къыщегъэжьагъ унагъом къыщыкӏэщыкӏои итӏанэ лӏакъор итӏанэ чылэ ятӏысыкӏэ унагъо пэпчъ интервью къыплъыкӏо методикэ щыӏэхэм ялъытыгъэу къэбар лъапсэ иӏэу цӏыф нэгу иӏэу цӏыфыр пэпчъ нэбгырэ пэпчъ адыгэу чылэхэм адэсхэм мыщ бо къэбар къыпыкӏыщт ащтэу чъэзыр итӏанэ ятӏонэрэр унагъо пэпчъ генеалогие сфатӏорэ ятэжъхэм къащегъэжьагъ къашӏэжьы уцӏыфыр пэпчъ зэшитми зэфэмбэ къашӏэжьын алъэкӏы зэунэхъощ унагъо зэгосхэми якъэбарэу абрау бытагъо ашъхьарау бытагъо яунэгъо къэбархэри зэтемыфэн плъэкӏыщтых. Арышъы джащтэщрэу тырыгъуазэзэ къэбар икъу зычылэ паекӏыщтэу цӏыкӏом ищэджэрэ магистрхэр студентхэм еджэхэр ахэри къыхэдгъэлажьэхэзы зы проект шӏымэ сэ игъо хъугъэ фэдэ къысщытэ. Şimdi Düzce Üniversitesi'nin bu bölümün açılmasıyla ortaya çıkan bir imkan var. Tabii ki bu araştırmaları yapıp bu dil üzerine, kültür üzerine her alanda çalışarak ve bilgi toplayarak, öyle ki bir evde iki kardeşin verdiği bilgi çok çok farklı olabilir. Birisi daha derin çalışabilir, birisi farklı yönünü anlatabilir. Onun için bilgi toplamak için büyük bir bilgi hazinesi burası ve bunları topladığımız zaman bunların üzerine çalıştıracağımız işte master öğrencilerini de aldığımız için onlardan da bahsediyor ve onları da yönlendirirsek büyük çalışmalarımız olacak ve projelerimizi ona göre yönlendirdiğim zaman hızlı bir çalışmalarla çok bilgiler ortaya çıkartacağız. Мы къэсызгъэӏорэ мы Düzce адыгэ чылэ щэкӏрэ Кавказ кой шъэныкъорэ ирэ итэу минрэ щэкӏорэ тӏокӏитӏрэ пшӏыкӏу ирэ илъэсым тетгъэу нэфыгъэ къэтхытетидзагъэкӏэ акъэбар. Ащ ящыщэу адыгэ цӏэ иӏэу чылэу щэкӏрэ пхъырэ мы Düzcем ис. А чылэу щэкӏрэ пхъырэм ащыщэу зы чылэ зэтӏуазэхэу адыгеми апэдэ чылэ исэу джыри къэтӏуагъкӏэ зыӏотэкӏыжьы хьакӏэмзыер егъэжьапэ пшӏымэ дэгъухъун фэдэу къысщэхъу. Сыда пӏомэ хьакӏэмзыехэр мыдэжьым лъэпкъ суплетнэсэу зыщищымкӏэ ахэр тлъэкӏэм уехэкӏэ макӏох, адыгэхэр ӏутмяхэкӏэм уекӏыжьэкӏох, зэтефэх лӏакъохэм ащымыщэу ахэсхэм мыкӏэм уехэу акӏэм уекӏэ залъытэжьы кӏэм уябзыкӏэ мыщэхъу. Бэ къэбарыр пэпхын плъэкӏыщтыр итӏанэ зыунэгъо кӏоц икъэбар зэрылъэркъым ищыӏакӏэ лъэпкъым ищыӏакӏэ гъунджэм фэдэу къегъэлъагъох. Ар нафэ хъущт. Сыда пӏомэ лъэпкъыр цӏыфышъхьазырзэ зэхэт цӏыфышъхьэхэр унэгъо мэпсэу. Арышъы зы унагъо, зы лӏакъо, икъэбар игу фэдизэу игугъэгъэкӏи зиубгъун ылъэкӏыны къэбар ежьмажэ къыдэкӏыгъэу зыгорэм ӏорӏотыжьэу щымыту зыугъои зызэбгъэӏоу зыхэплъэжькӏэ итӏанэ лъэпкъым ипроблемэ эджи социумыкӏэ щытыкӏэу щыӏагъэхэр. Лӏакъохэм язэфыщытыкӏагъэхэр, пщыгъо пщитӏыгъохэр, итӏанэ ордхэр, итӏанэ фэкъолхэр сыд фэдэу щытыгъэхэр ахэр, сыдкӏэ лъэкъуацӏэкӏэ зэкӏохьащтыгъэх. Проблему ащ рыушэтын итӏанэ шӏэныгъэ къыхэпхын ыкӏи лъэпкъым къырыкӏуагъэр ищыӏакӏэ къырыкӏуагъэр лъэпкъым итарихъ, лъэпкъ кӏоц тарихъыр зы къибгъэуцожьынкӏэ имэхьанэ иӏэу сэлъытэ. Итӏанэ чылэу зэтӏуазэхэм ацӏэ къесӏощ сэркӏэрэтыр комисхэм жэрэтыр. Şimdi tabii biraz önceki bahsettiğimiz bu ikiz isimler bilhassa ön planda olarak diğer Düzce ve etrafındaki adliye yerleşimlerinden birçok bilgiler toplayarak ve bunları karşılaştırmak ama Anadolu'daki yani Kafkasya'daki aynı yerleşimle buradaki aynı yerleşim isimleri aynı olan yerleri de bir arada farklı değerlendirerek ele almak gerekiyor. Bunlar için yani projelerle çalışmak gerekiyor ve bu çalışmaları da Türkiye genelinde yaşam tarzı biraz önce de söyledim. Bir ailedeki bireyler bile farklı anlatabilecek
birçok bilgilere sahip oluyor. Bu bilgilere ulaşmak, bu derinliklere ulaşmak ve bunları da yazıya dökerek herkese ulaştırmak için bu bilgileri bunun üzerinde çalışacağız diyor. Ama özellikle bu ekiz isimler üzerine yoğunlaşacağız. Şimdi onların isimlerini beraber vereceğiz diyor. Örnek olarak vermiştim zaten. Düzce'de Hacı Müzeyi var, Kafkasya'da Hacı Müzeyi var. Aynı köyde yarısı burada, yarısı orada gibi ve bunları da karşılaştırmak imkanlarımız olacak. Благодарю Хача музей, Еважабу, Шечиш, Дабу, Дежим, Штанова, Шапсы, Зидзин, университет Раши, Батамараши, Арзы, я думаю, что мы Дежим Бигард, что мы будем поэтому на каре, члену помчи, аж Бигам, Ечили, Пепши, Ицаджиот, Хокусун Чилявина. Гушимпай, Хасапай, Чахасапай, Вычепши, Божахапай, Шинджи, Дахтанпай, Едерпай, Чемби, Чиляк, Агафар, Шапсалачилю, Туис, Ау, Нахбер, Зачепзадовчи, Едепсапай, Ветана, Бобапай, Аскаляй, Ахамыз, Зачеми, Зарославу, Чилец идет по дюшим, тут ахухам чекота, что зуахахим, ахухам чезатифаху, ахар зыйхес затуш, воинши, ану присижин якун, кабарды. Джайфа дакас токатым, что мы после чилец титятых зачем, унара пахабляши, шимчи, унара адвахук, унара пахабляши, и там измит чоком хаджам пахабляши. حجم بحبل صغنا وقتشيل ونر بحبلي حجم بحبلي بسيشوا بيتنا زل غسونو شتر مشيتي تخلفهم يغقوا قباركر أشيلهم عبش دكومنت سفاتورم فتو عشتي جاقس أغو برحباي سفاتورو بشتم باي يلس شرشن قرجو زج أبجمل أقو دسغك چيتو چيموي أغم شاغن بربشاغون ميسغك راكم أتسغر عاد خيب قصفتصم قشي غجاغو أقازم دربربو يتانا خيبهم نسيجو خبر بدد تشيل برشته تجنس فقزر سؤال تبرشوا هذا خرز شبسو كرم عادي قالم زجلم ما فيش هذا جلم ما فيش زمافة عشرة تيور بيخبون قطوبة جدًا عمل تيجي تزكدن سابي أوفيس مرم دجين شاسب ماجسترون هو يخس يعقد وجهه أنا غير وزير دجين تلاقي راسه أنا غير وزير شوفون تلاقي راسه أفدك إذا أنا ياشن الكورس نسقط دين كتير كافم قزاوجي نبريش أرشتك ما يجون قافتشت أماليمو أرد قتت قصة بارشت شنوز أجد حمرا مالس أجد حمرا نبشيتكم يا تجنمجي خب قبارم خبون خب قبار راوشتن خب قبار أخرج زرع غزفن يتانا خبزمي مجد ياسبرمي يا قل زخشو يا قبار زخشو تدحو أركبهم خد حاجة زيقي شربي وزبورم قشتني جديدا قازقوتا غريبسوكو حواش تشتغل ميفدا زبورك خدنا وانتجو قازكو غريبسو زفات وكري قزق زبوت غريبسو يقربوشتم هبل كان باي ار زعما شفتو سقشيو باش ا проблемер либо قزاوچو своя чилехер زدت وشتنهو خبزم يسچلهم تبين чилок قدساهم. İzmir'de. Son bir özetleme yapabilirsek lütfen süremiz tamamlandı. Şimdi biraz önce de bahsettik, evet birçok yeri saydı, tahta payı, hacim payı vesaire. Bu karşılıklı köylerin işte araştırılması, yapılması ve çalışılması artı araştırmacılar yetişiyor, yüksek lisans olsun, lisansla 3. sınıf, 4. sınıf olacak ve bunlar da araştırmacılar olacaklar. Bunları tabii ki ilerletmek gerekir. Sadece araştırıp da bir yere koymak olmuyor. Bu araştırmacılarda saha alanlarında özel bilgiler topladığı zaman bunları değerlendirmemiz gerekiyor ve her yerde bildirmemiz gerekiyor. Artı bir de toplumun ve kültürüne sahip olacak şekilde de bu bilgileri
bilgilerin içerisinde de birçok unutulan ve yaşanan işte bu sosyal kategorileşmiş sosyal yapıların hangi, nasıl, kimlerde, hangi gruplarda olduğu da güzel bir şekilde ortaya konulacak bir yapıya sahip. Umarız bu çalışmaları değerlendiririz. Türkiye'de bu imkanlar artık var. Biz çalışmak için buradayız, birebiriz ve bunları da yapacağız. Tabii ki bir projelerle yaparsak daha kapsamlı olur diye hocamız böyle kısaca bir özetle böyle yapıyor. قصر الوقت في ترجمة سيوصل مش أمجد